Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B, RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 22 hari bulan 5, 2025. Begulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban ngau berita tu. Kerjasama strategi antara Petroleum Nasional Berhad, Petronas, ngau Petroleum Sarawak Berhad, Petros, ti diudah disain kemari deka negap ke agi industri minyak ngau gas menua ngambi ke meruan besemekih dengan posting di Facebook, Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim madah ke perkaranya deka negap ke agi kawasan strategi antara dua entiti besar dalam sektor minyak ngau gas menua tu. Petronas deka terus berjalan ke tanggung pengawak yang jadi kompeni minyak ngau gas menua, lalu Petros diaku setipak ngau kuasa ti udah diungkupkan ngagai Sarawak. Kerjasama tu deka dipejalai ke berpelasar ke langkah undang-undang perintah besar ngau negeri. Kerjasama tu mega nyengkaum projek kuasa gadung ti nyengkaum pemansang hidrogen ngau pemansut kuasa karan setipak ngau juluk ati Sarawak ti inovatif serta meruan jemah ila. Datuk Seri Anwar percaya semua randau ke bukai bekau ngau pengawak berjalan ke kerjasamanya deka digagak berpelasar ke gaya pemansang komersial ngau teknikal. Miri udah ngasai ke ubah pemansa berengkah hari nyadi minyak di jalan pemesai, dia tu udah mansang jadi negeri moden, tegap serta inovatif lalu dia tu nyadi lambang penyulut ti cukup temegah menua Sarawak. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, mayuh macam inisiatif dipejalai ke kena nentu ke Miri majak mansang. Ia masuk ke jaku tu ba teks jaku ia ti dibaca sapit Premier Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian kena hari dua tu tadi berserimai engau ngintung genap 20 tahun penubuh Bandaraya Miri. 14 projek pemansang infrastruktur engau perengka guna mensia mayuh ke bungkus 123.5 juta ringgit diberjalai ke Nengah Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12. Kelimpah harinya bisi 548 projek hari baru program Transformasi Menua Persisir RTP engau penyampau agih belanja 96.4 juta udah mujur diperjalai ke kenyau hari tahun 2015 ngagai tahun 2025. Perintah Sarawak megak komited nyukung juluk ati Miri ti deka nyading negeri pintar ngadung serta palan gelantang ke ati antarabangsa ti lantang. Pekit Innovation Vi at Unima Siti Ari Meses Sukuan ti tegap ari Perintah Sarawak ngagai pemansang nembiak, pengelantang, ngau kerjasama antara industri ngau akademik di Sarawak, Sapit Premier, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan nyemetak madah ke komitmen Sarawak ngemansang ke ekonomi jemah ila, mega diiri ngau mayuh macam inisiatif yang kaum program mantai ke penau ngau innovation ba raban nembiak. Peramutus tiba ngau visi ketimpuh panjai benua tu dikena nempa ekonomi ti meruan ti diperjalai ngena secara digital ari baruh strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2020. Peramutus tiba ngau visi ketimpuh panjai benua tu dikena nempa ekonomi ti meruan ti diperjalai ngena cara digital ari baruh strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Begitu ngemerat ke pengawak ngemansang ke penau menua tu serta merangsang inovasi nengah pelajar sains, teknologi, kejuruteraan ngau matematik STEAM. Yang madang bunyinya bat teks jaku ia ti dibaca sapit Menteri Dagang Antarabangsa, Industri ngau Meranak Puku, Dato' Dr. Malcolm Musin Lamboh ba Universiti Malaysia Sarawak Unimas di Kota Semarahan. Inisiatif tu pengawak bergulai antara Velisto Energy Berhad, Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC engau Unimas serta dipansuk 151 ikut nembiak hari 35 Bengkah Raban. Semak 900 ikut Nembiak Sarawak bisi ngau masuk program Tunas Usahawan Belia Bumi Putera tiup nakak ke diatu kenyau hari dipejalai ke bak tahun 2014 ubah kelebih hari, kelimpah harinya 1691 peluang kerja mujur ditubuh serta ngeluar ke hasil jual kumulatif lebih 13.65 juta ringgit. Sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, semua program tiup udah meri latih ngagai lebih 8,500 ikut nembiak, nempah lebih 15,800 pengawak puang serta maksud ke Asia jauh kumulatif lebih 194 juta ringgit di serata menua. Kelimpah harinya, program tu megak mujur mantap penyerta 47% nembiak Indo. Ia kemegak Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngam Meranak Puku maksud ke Jakarta bak pengerami berjadi ke program tiup 11 renggat wilayah Sarawak di Kuching. Sekali itu, bisik 60 ikut nembiak Sarawak dipilih engau masuk program tu pengalaman 8 hari ke diatur perengkah hari kemarin. Betemu baru. Aum keterubah ba penggal keempat DUN Sarawak ke-19, Reformasi Nuju Ekonomi Digital ulih meri pangka ngagai pemansang ekonomi ti jampat agi sereta bersai penatai pemisi, nyengkaum pengawa meri bantu keperluan asas Sarawak, SKAS, nengah e-wallet. Sapit Premier, Datuk Amar Douglas Ungan Mas madah ngagai DUN Sarawak naka 13 ari bulan lima tu tadi bisi 7,058,483 iku tauka 85% penerima SKAS. Iya madah, Perintah Sarawak deka terus mantu penerima ngidupka aplikasi SP Global ngambi sida enda tinggal ari ti nerima bantu. Iya madah munyi nya lebuh nima tanya ari Kaban Kaunsil Negeri ADUN Telian, Roston Valentine. Opis Kerja Raya Sarawak deka mantaika perambu ngangkatka pemanah jalai alun ba Langgur Pemansang Malaysia Lumpur ke-13 ngambika diperunding sereta dikemendarka, ke alai sekeda kanan endur udah dituku. Entara jalai ti udah dituku iya nya Jalai Pedai, Jalai Ulu Tuah enggau Jalai Sungai Urap, Sedaya Lama, ke dipegai sitak Dun Ngemah. Tu berindik ari penanggul ampuh bah ke suah nyadi ba endur nya. Sapit Menteri Pemansang Infrastruktur enggau Pemansang Palan Penyangkai Kapal, Datuk Insinyur Aidel Leriwu madah, perambu kereja ngangkatka pemanah tu nyengkaum ngaduka jalai tinggi agi ngena agih belanja Emergency Response Work 2025. Langur ke timpuh panjai, Chara ti manah agi patut dipejalaika ba tiga bengkah jalai nya. Iya mansutka jaku nya lebuh nyaut tanya ari Kaban Kaunsil Nengeri ADUN Ngemah Anyi Jana. Ngenang pekara ke sama, Dato Aidil Leriwu nyaut tanya ari Kaban Kaunsil Nengeri ADUN Machan, Allan Saiden Geramung bekaul enggau status projek jalai alun baru ngagai Rumah Geremarai. Iya madahka projek nya dipejalai ari baruh Ejensi Pemansang Wilayah Ulu Rajang, URDA, lalu udah tembu kena 28 ari bulan 10 taun 2024. Projek nya diatur ba timpuh liabiliti bisi pengurang tauka DRP pengelama 12 bulan ari timpuh tembu ke udah ditetapka. 17 tukun tiru deka diengkah ba kandang Tasik Kabung kena bulan 8 tu ila, Sapit Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail nyaut tanya ari ADUN Kabong, Datuk Mohamad Chik Kadil. Iya madah, naka taun 2024, 201,972 iti tukun udah mujur diengkah ba 77 bengkah palan di serata Sarawak. Dalam timpuh ari taun 2023 nyentuk ke taun 2025, Perintah Sarawak mega ngagihka 30 juta ringgit kena nyediaka tukun tiru ba sepemanjai 746 kilometer kanan tasik menua. Sekeda pekara ti dikemeratka maya aum hari ketiga DUN Sarawak kemari, iya nya jalai balak, sistem pengurusan sampah, pelajar khas, projek ampuh bah enggau projek pengelikun rayat. ADUN Baleh Nicholas Kudi Jantai madah, rayat ba kandang menua Baleh beretapi enggau benanggur jalai kena mindah pengudah mayuh jalai balak ke seberau tu digaga nyadi batang jalai enda dientu agi, berindik ari pengawa ngentuka operasi kompeni ngulihka kayu batang. Tega nya, iya ngansak perintah lengkas ngambi jalai tu ari kategori jalai balak ngambika pengawa ngintu enggau ngangkatka pemanah ulih diperjalaika Opis Kereja Raya Sarawak. ADUN Kelaka Muhammad Duri udah minta servis asas baka nyediaka tung sampah ba semua kandang menua iya nya nyengkaum ba kandang endur ke bedau dibelakin baka genturung pendiau enggau kandang rumah panjai. Berindik ari nadai servis nya, disediaka nganjungka pekara tu udah nyadi isu besai ti mai penanggul ngagai peranak menua nya. ADUN Darul Safiee amat ngasak Opis Menteri Pelajar Malaysia nyediaka mayuh agi akses ngagai pelajar khas di menua pesisir dikena mutarka penanggul raban tu enda besekula, nyengkaum ba kandang. kandang menua Daro ti semina bisi sebuah aja sekolah ungkup pelajar khas. Adun Bukit Assek Joseph Chieng udah merambu dua agi projek ngurang ke apuh bah ungkup kandang menua ianya ari baruh langgu pemansang Malaysia Lupar ke-13 ianya Barizab Rampa Menua Bukit Lima ngau Kampung Usaha Jaya Sentosa Fasa 2 ti bisi sekolah, gereja, kuil, kandang perumahan enggau palan ekodagang temuai. Lalu berkandang menua di Kuching, tiga jalai alai berjalai kaki ba menua Medan Selera Bintawa patut diperatika enggau jampat dikena nyaga pengelantang pengguna kelebih agi orang tuai, laban struktur jalai alai berjalai kakinya ndak rata serta licin maya hujan. Sida local authority dikarap oleh berjalai ke atur ke patut kena mutar ke isu tu. Berebak ngaunya, Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Semuja John Ilus nyungkung penuh usul ti diperjurai ke kemari. Yang madah sekeda isu bisi dibantai ke nyengkaung penangguh ampuh bah enggau isu kandang menua ke bukai. Yang mangga ngarap ke isu ketuai komuniti di bagi menua Serian baka Maduka Temenggung ungkup bangsa Melayu, Pengulu ungkup bangsa Iban, enggau Pengulu ungkup bangsa Cina oleh diputar ke enggau lengkas. Nyak nakak berita Aiban pagi tu, ari sungai ke Tasik Palestin dekat Amerika. Ngau tu aku Desmond Ganai madah ke diri mupuk dulu.